Päl piny a bia mɛn dee wä kɛ wi̱c nɛɛni diaal. Bi yik tekɛ opinion du bi a yik lat no matter what. But bi a yik ŋa̱c ɣöö nɛnɛ mi ca mat ɛ nɛy ti ŋuan tëëkɛ riet ti gööl. Ɛn mi ca mat ɛ nɛy ti ŋuan tëëkɛ riet ti gööl. Therefore banɛ yio̱w wä kɛ mɛn ca mat ɛ nɛy diaal. Ci kɔn bi wä kɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ mɔ. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thok nath kɛ thok rɛɛ ŋa̱th kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ mɛn gua̱a̱th thi̱n kä topic dee jɛn ɛ. Juɔkä pay wee mɛn ni thuɔ̱k rut ɛmɛ pay wee. Ruac yɛn kä social media, especially yɛn dee la cual kɛ ji̱ IO ti̱ti̱. Kɛ ɣöö yɛn ji̱ IO ti yɛn kɛ journalist kun ti ci rɔ̱diɛn jek ɛ ta̱a̱ pa̱ny la lat kɛ mi kään tuɔɔk. Kä mɛ lat kɛnɛ ɛ jɛn ta̱a̱ te lɔcdan bä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛn a pa̱a̱ri kɛ jɛ derɛ wec inɔnɔ. A ɣöö ruac yɛn inɛnɛ i̱ Riɛk Macar i̱ ba jɛ pardon kɛnɛ gat i̱ diaal i̱ ca lar ɛ jɛn kuɔk thi̱n ɛ kuɔk yɛn ɛ thi̱n kɛ jɛ. Aŋa lär yɛ mɔ tëëkɛ ram mi tekä trial mi la pardon ɛ kuäär. Wec. Ram mi ka̱n ni kum kɛ lia̱a̱ kɛ run kɛ anything ka̱n ni kum but is still in trial. A wundɛ jiäk yɛn a thi̱n yɛn nuääri mɔ i̱ dee ram mi ka̱n ni kum dee ka̱m raar kä trial. Kä a wundɛ jiäk yɛn a thi̱n a wä nɛnɛ mi yieth yɛn kɛ kumɛ mi yiëë raandun. A yieth yɛn kɛ kumɛ mi yiëë raandun ciɛ mɛ yieth na rɛy lɔɔkä mɔ jɛ rɛy lɔɔkä jɛ ci rik kɛ liɛl liak mɔ dee a pa̱ny. Mi yieth yɛn kɛ yɛn kumɛ nɔmɔ derɛ raandun ɛn daan ɛn kulɛ bä raar ɛn kulɛ tekä thiec yɛn ɛn nhɔk yɛn nɛ derɛ kulɛ bä raar ɛdi. Two thing ti̱ti̱ kän yɛn kɛ calculate ta̱a̱ yɛn nuääri. Ɛn ɣöö thilɛ ram mi la tekä trial mi la luɔ̱nykɛ. Ɛ kuäär wec mi ci ruɔ̱n thuɔ̱k. Ɛ ba wä pardon thilɛ jɛ thilɛ gua̱a̱th dee jek thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. I̱ yɛn i̱ dee jek kä South Sudan. In wi̱c cä dee tuɔɔk kä South Sudan kɛ ɣöö South Sudan ɛ wec mi tekɛ ŋuɔ̱t mi tekɛ constitution. Thilɛ jɛ. Jɛ nɔnɔ ko̱r kä Yuay, jɛ nɔnɔ ko̱r rɛy lɔɔkä, jɛ nɔnɔ ro̱l go̱n däk ɔ ta̱a̱ pa̱ny. Jɛ nɔnɔ däk ɔ ro̱l go̱n kɛɛliw jɛn däk ɔ ta̱a̱ pa̱ny. I̱ kɛ yɛn ji̱ IO. Ɛ yɛn i̱ kɛ yɛn ji̱ IO. Ɛ mɛ yieth yɛn rɛy go̱n ɔ ta̱a̱ pa̱ny kä rɔ̱dun yɛn lɔw rɔ la cual kɛ go̱n kä rɔ̱dun. Mɛ yieth yɛn ɔ ta̱a̱ pa̱ny. Yieth yɛn i̱ kɛ ciöt IO. Ciöt IO mɛ kur kuäärä lɛ tekä thiecin. Ɛ tekä trial kɛ violent mi ce̱tkɛ violent lɛ rɔɔdɛ mɛ rɛy lɔkä. Dee raandun dee jɛ kulɛ luɔ̱ny i̱di mɛrɛ jɛ calculate bɛ ɛn gua̱a̱r duŋ ti̱i̱t ɛmɔ. Cɛ ro̱ŋ wi̱i̱dan kɔn nuääri kɛ kɛn i̱ kula jiäk kɛn ji̱n kɔn kɛ period of 43 years. Ɛ jɛn tuk nyin ni kɔn kɛ jiääk ni mëë ku nyin kɔn jiääk. Ni kɛ 1983. Amäni mɛ ce̱tkɛ tämɛ ɛ jɛn jiäk kɛ kɛmɛ aŋu tekɛ jiääk aŋu. A ɣöö ci kɔn mi ci rɔɔdɛ lot ci kɔn a calculate. La kɔn a wä i̱ dee nyin nɛɛni diaal la̱t kɛ mɛn te kɛ kɔn kɔn nuääri in wi̱c cɛ dee tuɔɔk. Cɛ dee tuɔɔk. A kua̱ päli ɣöö dee Riɛk Macar pardon ɛ wun mi la cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. A ɣöö te raandun kɛ thiecin kä yieth yɛn kɛ kumɛ. Kä raan ɔ a jɛ ram mi yan kɛ kɛ violent. Mi cɛ tuɔɔk kä Kuay Lual Thuan ce̱tkɛ violent ɛ cɛ tuɔɔk rɛy lɔɔkä mɔ. Violent ɛ tekä Yuay ɔ ta̱a̱ pa̱ny mɛ cä liɛl pɛnyɔ. Kɛ ɣöö cɔl yɛ rɔ̱ɔ̱k kɛ jɛn ji̱ IO duŋ yieen ɛ lɔw baaŋ kɛ kumɛ wec mi la cɔal kɛ kumɛ, wec mi la cɔal kɛ South Sudan baaŋ. Duŋ yieen ni kɛn kɛ jɛ baaŋ ce̱tkɛ mëë yieen Gaa-jiök kɛ ɣöö Gaa-jiök cäŋ ni mëë lɛl kɛn ɛ cäŋ adan yieen ni kɛn ɛ puc ɛ lɛ ɣöö lo̱k kɛn ni ciaŋ jiääk. Cäŋ ni mëë ci IO rɔɔdɛ wä involve thi̱n. Cäŋ ni mëë ci IO rɔɔdɛ wä involve thi̱n tuɔɔk kɛn ɛ puc yieen ni kɛn kɛ ɣöö caŋ kɛ kɛ jiäk. Ɛ dee jɛ te dee wä ya̱r adu. Duŋ lɛl ɛ yieen ni yɛn ɛ nɔk ɛ jɛ. Ɛ ci yieen ni yɛn ɛ IO viva, IO viva, nɔmɛ kɛ nɔmɛ. Kä kuäärun ɛ nhɔk yɛn ɛ la raan ɛ wen ɛnɛ ram lo̱k Riɛk Macar bakɔ liɛl ɛ ŋɔth, ram lo̱k Riɛk Macar bakɔ liɛl ɛ ŋɔth. Ɛ jɛn ɣöö bia liɛl nam ŋɔth mɛ tekä Yuay ɔ na. Okay? Diɛw ɛ jɛ cia duɔ̱ɔ̱p bay lɔw mi jɛ lɛl yɛn ɛnɔnɔ mɔ. Ɛn cä bi la bap lɔw diaal bä lɔw la cual kɛ go̱n. Diɛw ɛ jɛ cia duɔ̱ɔ̱p bay. Bɛ yɛ rik ɛ dit ciɛ riɛŋ ɛ la kɛt kɛn ɛ yɛ mɛn ni kɛ riɛŋ ya duɔ̱ɔ̱p bay. Diɛw ɛ jɛ bia riɛŋ ɛ bia duɔ̱ɔ̱p bay cäŋ ni mɔ yɛn ni ci nɛ Yuay lɛl inɛnɛ ci nɛ Yuay käk ci nɛ ŋuäänɛn ti tëëk ɛ pul wa̱a̱ wala pul dɛɛŋ cual di. Wala pul wa̱a̱ cual di wala pul tuaak ti ŋuan ti cia duac piny ni ka̱n jɔɔk wä ro̱r ɛmɔ. Cä luɔtdiɛn ŋa̱c yɛn duɔ̱ɔ̱r kɛ ciöt ti gɛɛyä. Ɛ yɛn ɔ. Käp yɛn kɛ ɣöö kɛ yɛn ji̱ IO ciɛ jɛn ɔ. Cia kɛ käp kɛ yɛn lɔw ti la cual kɛ ciɛ da̱k. Ti kul te ni kɛ kɛ tɛr kɛ ti la cual kɛ gamal. Käp yɛn ni kɛ kɛ ciöt IO. Ɔ kä dee yɛn ɛ pɛk ɛ puc ɣöö nɛnɛ i̱ dee Riɛk Macar i̱ dee luny ɛ ruac tha̱a̱ŋkun i̱ dee Riɛk Macar pardon. Ce̱tkɛ mɛ cia duɔ̱ɔ̱r cu cä bɛ bä yɛn ji̱ IO diaal ɛ tɔ̱. Cä kɔn la̱r yɛ mëëdan ɣöö cia kɛɛr kɛ gat da̱ŋ bärɔw diaal tɔ kɔ̱kiɛn kɛɛr yɛn kɛ ciö Riɛk Macar. A gat diaal a tɔrɔ tɔ kɔn Riɛk Macar a bä tɛmɛ näk kɛ kä luɛny kɛ Riɛk Macar a cia wul give a shit. All you give a shit in the jɛ wut a lieth irɛ nyan diɛn kä rɔadɛ. A jɛn ku kɔn give a shit kɛ jɛ mɔ. Kä gat diaal tɔ ca yɛn kɛ jɛ kɛɛl cia kɛɛr kɛ jɛ. Ko jɛn ciö Riɛk Macar wi̱i̱ ni jɛn ɔ ba Riɛk Macar luɔny yɛ, ba Riɛk Macar luɔny yɛ, ba Riɛk Macar luɔny yɛ. Ɛn thit lar yɛn ɛ ba Riɛk Macar ba luny kɛ gat diaal kɛɛl. You never say anything about it. A wä kɔn kɛ lo̱ yɛn puɔ̱nykun ku focus ni yɛn kɛ Riɛk Macar. Riɛk Macar jɛ li bi na focus kɛ jɛ kɛ la̱t jɛ lɛl ɣɔwɔ kɛ ta̱rɛ jɛ ta̱r lɔcdan kɛ whatever the reason. Ruac ni na kɛ ciötdɛ. A wä tëë nɛy ti li̱w kɛ ciötdɛ ci na kɛɛr. No one care. Ciɛ ma ci Lɔw kɛɛr ɔ da̱a̱ pa̱ny. A ɣöö näk yɛr ɔ yɛ Lɔw go̱n kärɔ̱dun kɛ ciö Riɛk Macar. Kä Riɛk Macar doesn't give a shit about Lɔw go̱n kiɛ Lɔw whatever. Mëë kɛn ɛ shit ku giɛp kä Gatwec Duel derɛ shit ku giɛp kɛ yɛ tɔ̱tɔ̱. Te näk rɔ kärɔ̱diɛn dɔ. Te cia dhɔr Lɔɔk ti la cɔal kɛ go̱n ci yɛn ɛ car. Ɛ? Ci yɛn ɛ car. Car yɛn i̱ ɣöö beth Riɛk Macar. Thilɛ ram mi go̱o̱r yɛn ɛ go̱lä kä ŋa̱a̱t go̱n bɛ thuk tɔ̱ tämɛ. You don't give a shit about them. All you give a shit is IO Riɛk Macar. IO Riɛk Macar. That's it. A ram mi ŋäth ɛn gat dee nɛy diaal cua focus kɛ jɛ mɔ. Ci na focus kɛ life ɛ dɔ̱diɛn. A ram mi ŋäth dee na cua focus kɛ jɛ mɔ. Ama bia rɔ thuk ɣɔn ta̱a̱ pa yɛ Lɔw go̱n tëëkɛ ja̱ŋ mɛ̈r rɛydun. Ma bia rɔ thuk ɛ nɛmɛ yɛ ma thuk yɛ rɔ ŋä yuayɔ yɛ thuk yɛ rɔ warɛ mɛ I don't give a shit where is. Tëëkɛ ja̱ŋ mɛ̈r rɛydun. A jɛn ci ri kɛ mëë ci tuɔɔk kä Kuany Lual Thuan wanɛ mɛ. Nɛy tëë na̱k kɛ cäŋ ɛ pan kɛ gaat Kuany Lual Thuan kärɔ̱diɛn kɛ gaat Gaa-jiök kärɔ̱diɛn. Kä dee jɛ na̱k kɛ te gaat mään te gööl thi̱n. Te Ja̱ŋ thi̱n, te Tɛt thi̱n, te Nuäär thi̱n, te Bar thi̱n, te mi la yual kɛ Jɛpɛ thi̱n, kä ŋa̱a̱t diaal tekɛ thi̱n. Kɛ kɛn te la dee wec ya̱r a diw cäŋ ɛ te kualɛ juɔc raar a dhɔr Kuany Lual Thuan. But dhɔr Kuany Lual Thuan mëë li̱w kɛ, li̱w ni kɛn kärɔ̱diɛn mëë bäkɛ ko̱o̱r. Kɛ kɛn dee wä li̱w kä Cuëël, kɛ kɛn dee wä li̱w kä Yakuac. Inɔ, a kathara mi ŋäc yɛn ɛ. Mɛn ci wun Nuääri jɛ ku la calculate ni mɛ jiäkɛ. Ci kɔn ba, ci kɔn ni mɛ jiäkɛ, ci kɔn a calculate. Mɛn ci wä rɛ yieen kɔn, ɛ jɛn ci wä rɛ yieen kɔn, banɛ lɛl an ŋɔth kɛ jɛ. That's it. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɔn. Ciɛ mɛ cu Riɛk Macar wä rɛ yieen kɔn ɔ. Ɛ jɛn thuk kɔn from 1991 ɛmɛn mɛ cɛr kɛ tɛmɛ. Raan thuk na kä tëëkɛ thiecin. Raan thuk ɛ wuni thuk ɛ society kä tëëkɛ thiecin. Ɛ? A ram mi ŋäth. We are not even calculated a ram mi ŋäth. A ram tëëdi. Ɛ? Kä thilɛ pardon, I mean, kä thilɛ condolence mi la kämɛ yɛ. Thilɛ mi la lɛlɛ. Ci mɛ li̱w ɛmɔ Lɔw go̱n rɔ bɛ lar ɣöö ci lɔcdɛ tɛɛth mi wee wä tëë wɛy mi luɔnyɛ kɛ kiɛ dɔ̱ŋ bɛ lar kä thiecin. Ɛ? Tëëdi. Thilɛ mi bɛ lar yɛ ko̱ yɛn na lär ɛ thank you. Ko̱ selfish ɛ pɛny ni liɛl. Lac kɛ nyan ni yɛn yɔr nyɛ wuɔr ban jal pay dhuɔ̱k. Mac thiecdɛ ɣän ni yɛn. Cuarɛ nyin ka̱a̱cni cuarɛ ka latdɛ kɔn Nuääri ɔ kɔn mi ci rɔɔdɛ lot ɔ kɔn ci ja̱ lat. Riɛk Macar ca dee luɔny yɛ kä kɛn tuaalɛ kɛn ɛn ni thuɔ̱k. Ka̱n ɛn ni riet kui̱ kɛl ɣöö i̱ ca sent to death kiɛ ca convicted ɛŋu and all kind of shit like that. All kind of that, that's it. Mi lät ɣöö ɛ rɛw dee jɛn ma thiek ɣöö kɛ tɔ̱n kɛn gaat Gan Bal kɛn ɛ gaat ciɛ da̱k kä diɔ̱ɔ̱k kiɛ ɣä da̱k kä rɛɛw. Kɛn tɔ̱ thuɔ̱k ɛ rɔt tɔ̱ dämɛn kɛ ciöt Riɛk Macar. Ku lia̱a̱ pɛny ni rɛy lɔkä Lɔw kän kɛ kɔn li̱w ni wal. Ɛ nɛn ɛ gar kɛl gɔ̱rɛ kuecä duɔ̱ɔ̱rɛ ŋa̱a̱n duɔ̱ɔ̱rɛ tëë ram mi ci gɔ̱a̱rɛ mi dho̱l lɔkä. Kuäl ɛ kui̱c mi jɛn ŋuɛ̈t ɛ liɛth yɛ rɛy nyan diɛŋ jal kɛ gɛ li̱w rɛ̈t ɛ bä. Ɛ tämɛ yɛn Nuääri ɣä kuɛ mac yɔr ro̱l ji̱ keny ɣä kuɛ mac ci nɛy mac bi thok yɔr rɛy lɔkä ɣä. Kä nyakɛ jɛ kɛ yat kä pow ɣä kä nyakɛ jɛ kɛ yat kä rɛy bɛ ti ɣä kurɛ wä yak. Mëë ca yɔt ɛ Gaa-jiök ciɛŋ ɛ dɔ̱r ŋuɛn ɛ kän ŋuɛn ɛ kän yɛn ɛ yɔt thɔk ɛ mi. Okay. Dee mac wä yɔt kɛ ɣöö yiëëth yɛn yɛn Lɔw go̱n. Woo. Cɛ ro̱ŋ ɛ yɛ din namɔ. Ɛn mɛn ɛ pɛk näk yɛn rɔk rɔɔdun dee a pa̱ny ɛ ɣöö tëëk ɛ Gaa-bal ɛ kɛ ciɛ dak. That's all. That's it. Okay. Ku nɛy kual ɛ wä yɔt ɛ la nɛy di. Kä cia wi̱c bia dhɔrun bia gaat go̱n bia kɛ moc kɛ riɛk. Gaat tɔ tiɛɛth bia kɛ ja wur kɛ kɛ ruel kɛ ja min kɛ jiɔm rɛy tuaak rɛy pi̱i̱ni. That's what you guys want. Ɛ yuay ba liɛl a duac mac a turuk. Riey nhial bɛ rom wi̱i̱dɛ. Okay. Ɛ Laŋken ba liɛl a duac mac a turuk. A Pul Geek ba liɛl a duac mac a turuk. A Pul Tuaak ba liɛl a duac mac a turuk inɔ. Mi yɔl helicopter bɛ liɛl peny kɛ jɛn ca lar yɛ mɔ lur rɛy kɔŋ. A ɣöö evacuate those places te cia destroy tɔ yɛ Lɔw tɔrɔ. Otherwise, Mi ci ri kɛ nyar puat ba kuɛ kɛ ni mi ŋa̱r a tɔm ni liɛm. You will see it like you see it right now. Okay. Ɛn kumɛ Jinub Sudan mi ca yuat ma jɛ wä lɔɔkä. Bɛ mi yeri kɛ nyar puɔt ma kuɛ kɛnɛ thiɛm bɛ jɛ nɛn. Bɛ mi yeri kɛ nyar puɔt ma kuɛ kɛnɛ mi ŋa̱r a tɔm liɛm. You will see it. Thilɛ ka̱n Kuɔth ɛn ni dee kumɛ Jinub Sudan mi ca näk a wä lɔɔkä a rɛy lɔɔkä nɔmɔ ma yual kɛ rɛy go̱n nɔmɔ. Lac a lac. Mi pɛny ni liɛl lac a pɛny ni liɛl bia mac kɛ wuur a wä. Ɛ jiɔmɔ mɛ ɛ. Ɛ jiɔmɔ walɛ banɛ mac dhin ko̱r walɛ. A lɔw gɔn yɛ liɛŋ a jɛ jɛn cia tuɔk gɔ ba kɔ lɛt kɛ yɛ ca lɛ nyar puɔt ba kuɛ. Kɛnɛ mi ŋa̱r tɔŋ ilɛ mi ni lo tit kɛ kɛn go̱o̱p ila dɛ kɛ thoŋ na tit kɛ kɛn ci kɔn ka calculate kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ilɛ kɔn mi jiɛŋ mi bi dhɔran däk lɛ kɔn a ja bɛ cunh a bɛ ɣɔw däk mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ciɛ mɛ bɛ dak wä puc a ro̱l go̱n ɛmɔ. Ro̱l go̱n ɛ guic yɛn ɛmɔ ba däk a riey nhial bɛ dak tamam. Tha̱a̱ŋkun diaal bikɛ wä migrate ni kä Bentiu kɛnɛ Pow. Kä yɛn go̱n ɛ tɔ. Tiɛmɛ ni a gaat ɛ tiɛn ɛ tɔ. Gaat ɛ kulɛ wuur kɛ jiɔm rɛy tuaak tini a kɛn pi̱w ni wä yiɛɛr. Kɛ kɛn ɛ tiɛmɛ ni kɛ tit kɛ kɛn go̱o̱r bä lat yɛ kɛ thoŋ na thin go̱o̱r ɛ ba highlight kɛ jɛn topic ɛ nhiam. Ɛ ɣöö aŋa lɛr ɛ liɛl lun ɔ yɛn nɛy dɛ la gɔ̱r tɔ dee Riɛk Macar mi dee pardon. Ɛ wut mi la cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Mɛ cɛ kɛ pardon kɛ 99 ɔ cia Riɛk Macar liŋ thi̱n kɛ nɛ duɔ̱ɔ̱p lam kɛ Puɔt Kaŋ Cuɔl liɛm kɛnɛ gaat ɔ tɔ̱kiɛn cia kɛ jek thi̱n. Okay, kä ruacdun dee kui̱ yɛ lat cɛ ŋädan ɛ tuɔ̱p yɛn ni tëëk nɛy di ba pardon. You are not even calculated wun nɛ ram ɛ nɛy di dee kä tuaal. Thilɛ ram mi tekä tuaal mi ka̱n kum mi dee pardon thilɛ yɛ. Ŋäcɛ nän wun nuäärä kä ruaadɛ. Ti kɛ kɛn go̱o̱p in latdɛ kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ cuarɛ nyin kacä cuarɛ ka latdɛ la ba latdɛ ni tin. Lot rɔɔdiɛn ti kɛ kɛn go̱o̱p in latdɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɣän tëëkɛ mɔŋ mi ci nɛy lɛ wä thi̱n kɛ jɛn rɛy. Kɛ jɛn holiday ɛ gui yɛn ɛmɛ tëëkɛ mɔŋ mi ci nɛy lɛ wä thi̱n yɛn jɛɛnɔ. Mɔŋ ɛmɔ mi ci nɛy lɛ wä thi̱n ɔ ci nɛy ɛ wä diɛl guɛy akɛ mɔŋ mɔŋ ɛ lɛ wä jek. Ŋuan ni ciɛ ca̱a̱c, ŋuan ni thiɛŋ, ŋuan ni thiɛŋ baar thi̱n. Ŋuan ni ciɛ rɛŋ thi̱n, ŋuan ni ciɛ ti la yual kɛ ciɛ waw thi̱n. Mɔŋ ɛ pɛny ni liɛl ɛ yɛɛr. A wanɛ ma jɛn guayɛ wayɛ liŋ thi̱n ɛ wä nɛnɛ tëëk ɛ Gajak mi la kueth liɛl tok kanɛ mi liɛŋ dee Gajak kueth liɛl tok. Ɛ ni ciɛ yɔl kɛ rɔ kɔɔr ti la te guamɔ kɛnɛ ciɛ waŋ rɔ, I mean, kɛnɛ ga guaŋ rɔ. Ɛ dhɛ rɛɛr ɛ wä bä raan liɛŋ kueth liɛl tok ciɛ yɛr ɛ wa. Mɛ lät ɛ thiäŋ baar ɛ tɔ̱ bɛ gui yɛn ɛmɔ ci ŋut tuɔɔk. Ma muɔ̱ɔ̱ŋ nɛy, ma muɔ̱ɔ̱ŋ nɛy ɔ. Ci kän duɔ̱ɔ̱r wi̱c ro̱o̱n ɔ ma ko̱r a ca yar yakɛ. Ko̱r a ca yar a liɛl tok ni ti la yual kɛ ciɛ nyɛ jaani kɛ nɛ liɛl tok ni ti la yual kɛ thiäŋ ciɛ ta̱a̱r. Wa ma kä ca ko̱r yar wa ya ka yiëk wä luɔc jɔk a kɛn yakɛ liɛl tok ni. Ɛ yɛn mëë yɛ waŋ rɔ jɔk a pɛl pec a yɛ wuni yɛ jɛn. Pa̱r kä ma päk kɛ ko̱r ɔ ti kuoth kɛ dɔ̱ŋ ti kuoth kɛ cap kɛ yɛ. Kɛ ɣöö mi cikɛ ben kɛn ka jiök rɔ kɔn ɛ puc ɛ ca yɛ ɛ ca kɛ pal ɣöö wä yɛn. Wä yɛn ɛ kä a buɔl kä wä yɛn ɛ kä Gambɛl. Ni ɛ tämɛ ti yieen ɛ tha̱a̱ŋ kɔn tha̱a̱ŋ kiɛn ɛn yieen ɛ kä a buɔl ɛn. Ciɛ cikɛ a buɔl cop kä tha̱a̱ŋ kiɛn kä dhɔɔl. Mi kä dhɔɔl ka jiök rɔ kɔn ɛ ŋa̱cä. Ciɛ ca a buɔl cop ɛ jɛ a waŋ. Okay, kä mi cia Gambɛl ɛ ku däk cia jɛ ku nyɔk ɛ rɛt kɛ wä yɛn ɛ kä a buɔl. A wanɛ män cualɛ invasion. Bi kumɛ Ethiopia bɛ ɛk ciɛ bɛ cɛ ɛk ɛ wanɛ mɔ. Ciɛ ma näk ɛ bɛr ɔn tämɛ pa̱ny. Dɔ̱ŋ därɛ bä näk ni kɔn kɛ näk ɛ di̱i̱t ɛ da̱a̱n ɛ näk ɛ bɛr ɔn tämɛ pa̱ny kɛ ɣöö ca kä ja cikɛ ben. Kɛn ka yio̱o̱k ɛ yɛr kɛɛl yɛn Nuääri diaal in Nuääri ka jak diaal. Ŋuäni ɣöö bia kuɛn kɛ liɛl tok kɛ derɛ kɛ dɔ̱ŋ dee lia̱a̱ lɛ wä di̱t ɛlɔ̱ŋ Kuoth la duɔ̱ɔ̱r lɛl kɛ reason. This is my message to them. Cä jiɔ duɔ̱ɔ̱r la duɔ̱ɔ̱r Kuoth la duɔ̱ɔ̱r ma liɛl tok ni rɔ yɔl ciɛ nyɛ ja̱a̱n ni liɛl tok ni rɔ yɔl kɛ thiäŋ ciɛ ta̱a̱r ma ya ɣɔw yɔr kɛ nɛ ɣɔr ŋuan a ya näk ni ɣä lo̱k kɛn kɛ ciɛ ŋuan ni kɔn ni gaat ki̱i̱r bä kɛ ni jiök ki̱i̱r bä kɛ dee liɛl yɛn wä ŋɔth ɛ dee liɛl yɛn wä ŋɔth ɛ puc ŋa̱c ni yɛ ca yɛ näk. Ca yɛ näk ala thuɔ̱k. Thar pa̱a̱m a dee kɔn a col. But should they kɛ wä dan direct to Gambɛlɛ that much? A lo̱ wä kɔn Gambɛlɛ wä kɔn a cuath. Ɛn Gambɛlɛ tëë kɛ business mi ci ri kɛ liɛl yakä. Thok ɔ tɛ̈ɛ̈lä diaal. Nyin bucni diaal, nyin Nuääri diaal. Ɔ päthni te di̱t diaal mäni nyin UN. Ɛ very damn thing jakä Gambɛlɛ. Te diaal a tɔ̱ guic yɛ dee gac yio̱k kä wä pɛlɛ ya kɛ thilɛ mi kɛɛndɛ kɔn diaal den a gat a bɛ tharap kɛ. Kä waŋ kɔn kɛ lo̱ŋ Gambɛlɛ derɛ yu pak a la wä ciɛ city den ɛ yɛ waŋ. A gua̱n mɛn dee kumɛ Ethiopia kä federal ciɛ mɛ jɛ ben ɔ. Derɛ cu ɛk. Kä ɛk dɛ derɛ ŋu lɛl. Derɛ cu duac helicopter kä duac yɛ jet kä duac yɛ every damn thing. So dee lia̱a̱ rɔɔdɛ cu wä rɛp bɛ dee lɛ ŋuɛ̈ni wä kɛn kɔn wä. Wurɛ Kuoth la duɔ̱ɔ̱r lɛrɛ kɛ reason. This is my message to them. Of course, Kuoth la duɔ̱ɔ̱r lɛrɛ kɛ reason. A jɛn mi dɔ̱ŋ loc kɛ Gaa-jiök jɔk a bi ko̱r ɛmɔ bɛ pak. Derɛ cɛ ri kɛ riet Gatluak Paŋ wɛ a lɛ jiök ɛ wut ɛ dee kɛ jiɛn wurɛ. Ŋuäänä ram, ŋuäänä wut mi ya lom kɛ Gatluak Paŋ wɛ a lɛ jɛn inɛ gat ɛmɛ ŋu lo̱k liɛl yom an jiɛn ɔ kɛ inɛ lat pan i̱ bakɔ jiɛn wurun waŋ. Kä gat ɛmɛ ya jiök ɛ ji̱ cieŋ tëë tɔ̱c kɛ thok cieŋ thi̱n dhɔr, kä dee la cual kɛ thiääŋ. Ɛ yɛn ɔ bɛ tɔ̱c kɛ thok cieŋ dee wä luɔth piny yɔɔ luɔth wä wä rɛy Gaawäär. Ɛ yɛn ci wä bä tɔ̱c thok cieŋ ɛn gua̱a̱ndan kä thiääŋ. Ɛ yɛn kɛ cuarɛ bä wee kɛ thiääŋ kiɛ ta̱a̱r i̱ kiɛ kɛ thiääŋ bar yɔɔ. Ti ɣɔw kɛ thiääŋ kä Pow. Kɛ ɣöö Pow ɛmɔ ɛ combine of three sub Nuer section clan. Kɛ ti la cual kɛ Gaawäär, kɛ thiääŋ, kɛ la. Ɛ yɛn ɔ. Ɣän ɛmɛn ca gat ɛmɛ jiök ji̱n ɛ gat ɛ guic mɔ mɛ muɔ̱ŋ yɛn ɛ mɛ ruac yɛn ɛ jɛn Gatluak Paŋ wɛl. Ti̱i̱ni mɛ pɛth ɛ kɛ pɛth ɛ jiäk ɛmɔ ni ɛ pɛny go̱o̱r ɣöö derɛ jɛ wä cam ɛ yɔc jɛ lat ɛ jɛ mɔ i̱ yɔc i̱ ban ŋal keri kɛ thaak ŋuan. Ɛ yɛn gat ɛmɔ yɔc ɣöö ji̱n bi rom wä gɛ mi bi pɛk ca yɔc jiäk ɛ ji̱ cieŋ inɔ tɔɔcni ɛ wi̱i̱ tɔɔc. Mɛn yɛn cɔp ɛn ɛ puɔth thɛr ɛn ɛ yɔc Gatluak rɔɔdɛ jiɛc. Ma ji̱t ma jiɛt rɔɔdɛ ma jiɛt rɔ jiɛt rɔ jiɛt rɔ cu gua̱th thop kɛ wä bɛn jiɛt yak. Cu gat ɛmɔ yot tɛ dual dual ɛmɛ. A duɔ̱ɔ̱r ɣän ka̱n a ŋa̱c bä rɔɔdä luɔ̱ŋ kɛ jiɛɛn ɛn bi lɔ liɛm ni ɣän a thok cieŋ ɛ gua̱a̱ ɣän bi dɔ̱ŋ la loc kä lak. Ɛŋu thiec Gatluak. Ɣän thiaŋ ni mɛ tɔ̱a̱c ɛ puɔ̱ny ɛn ɛmɛ cän ɛ jek tɛn ɛ jɛn ɛ dɛy dɛy ɛn ɛ tɛn ɛ jɛn ɛ waŋ waŋ ɛn ɛ tɛn ɛ jɛn ɛ ka̱n ka̱n ɛn ɛ tɛn ɛ jɛn ɛ kiɛt kiɛt ɛn ɛ. A kulɛ wee di. Ka̱n a ŋa̱c bä loth piny mi ji̱ ram mi dee rɔɔdɛ yot ŋɔl rɔɔdɛ yot wɛrɛ ɛn cɛn bɛ cop. Yo Gatluak biɛt. Gat lɛ ya kui̱ gat. A ran derɛ ja̱l lar ni kuurä ni thieen. I̱ ba loth piny ni lɛlɛ ja̱l lɛ bi nyɔk lo̱ yɛ ba. Ɛŋuɛn ɛ yi lar ni thiaŋ ɣöö i̱ ci bi cop. Kä dee wulɛ lar ni maath lo̱o̱. Kä kɛnyɛ kɛnyɛ. Wä gat ri mi duɔ̱ɔ̱p pal gat ri. A wur mi yɛ duɔ̱ɔ̱p lat kɛn wur diɛn ŋäc yɛ bi nyɔk nyɔk ba wa kuɛ la yɛ rɛ wur mɛ ŋäth. Kuɛ ruac kä ruac dɛŋ Gatluak Paŋ wɛ ti ti dhɛ cuɛt. Ɛ kuɛ lɛ yɛ kɛ wur mi la ŋäth ɛn ɛmɛ ya cɛr kɛ wur mi ya lom. Yu gat ɛmɛ jɛ yuth piny. Ŋuani wun mɛ ca lom bä lo̱k gat rɛ ku ɛn cuɛ wä inä kɛn rɛw kɛɛl ɛn duupɔ. Guic yɛ ŋi̱i̱c ɛn duɔ̱ɔ̱p a wä Gaawäär ɔ kɛn jiɛn ɛ thiäŋ ɛ wä nɛmɛ ŋi̱i̱c yɛ. Ɛ cu ruac kɛ kɛ ka yɛ raar. Yu Gatluak yu koon. Ŋuani jɛn ŋuani jɛn riɛt ɛmɔ ŋuani wee cɛ pak kä ɣöö kɛn Gaa-jiök kɛ yɛn Gaa-jaak diaal kɛn yɛn ben a wä yɛn tuɔɔt Gambɛlɛ. Dee yɛ thuk ɛ federal. Ciɛ mi thuk ɛ kä mɔn tɛmɛ. Kä mal Gambɛlɛ mɛ cɛ ben nɔn tɛmɛ yɛn Nuääri tiɛt ɛ yɛ gɔaa. Ɛ jɛn gua̱a̱r lɛ bɛr rɔɔdiɛn rialikä thi̱n mi ci ɣɔw tekɛ mal. Ba rɔɔdiɛn rialikä, ba rɔɔdiɛn rialikä. And then bikɛ rɔ cu nyɔk kɛ yuɔt kɛ ya ŋa̱c ci ɣɔw tekɛ mal ba wi̱cdun ba cu wi̱l ɛ kɛn. Bi ŋu cu tuɔɔk ba yɛ cu ŋal wä näk kä location mi dɔ̱ŋ kɛn jɛn a rialikä dɔ̱ŋ a jɛ location in dee yɛ wä näk a bär thi̱n. Kä bi näk mi top top bɛ cu tuɔɔk ci mɛn ca lat a dho̱l ɛnan. Dho̱l ɛn ci gɔ̱a̱r dho̱l ɛn ci voice message ba̱ny piny. Kɛ ɣöö tëëkɛ dho̱l bär mi ci voice message ba̱ny piny kɛ ɣöö tämɛ bär ci kɛn duɔ̱ɔ̱r cäp ruac kɛ thok nath ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö bia mɛn tekɛ lɔcdiɛn bia kulɛ liŋ. Ɛ jɛn ruac kɛ thok nath. Ɛ tämɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ cɛ wee nɛ ɛn kuɔt. Cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa ɣöö cia kään ɛ kään nɛ yɛ jek ɣɔn ta̱a̱m cɛ wee li̱e̱ a jak ɛmɛ. Li̱e̱ a jak ɛ bëë yɛ kɔn bär. Ci nɛy bi lɛ näk ni Nuääri diaal baaŋ kɛ tak. Bakɔ bä näk ni ɛ kɛn bul jia̱cni ti̱ni. Bakɔ pek kɛ kɛn bul jia̱cni ti̱ti̱ ti la kua̱rkun ti. Ci nɛy bi lɛ näk ni kuäär mi yithi. Ciɛ dämandan tämɛ ŋot ɛ kään nɛ yɛn ɛ col. Ala police chief ëëdan ëë ca näk cäŋ ëëdan. Ɛ jɛn ɛ dämanda nyiɛ Nuäär ŋot ɛ kɛn ɛ yɛn ɛ col. Cäŋ ɛn ba kɔc col ɛn dämanda bia liŋ kɛ ji̱thun. Ca bi lar yɛ go̱lɛ bia liŋ. Kä bia wi̱i̱ ɛ kɛ gua̱a̱ bäär yɛn Nuääri. Kɛ ɣöö mi ci liɛlun rɔɔdun mat kɛ federal government. Ŋot ɛ bakɔ liɛlun ŋɔth bɛ ko̱o̱m mac ɛmɛ bɛ wi̱i̱ ɛ ma thur macdɛ bɛ ŋot wi̱i̱ ɛ. Ɛŋu lot ɛmɔ kɛ ɣöö ma thur macdiɛn bɛ ŋot wi̱i̱ ɛ. Ɛ ɣöö bikɛ näk ɛn ɛ location, bikɛ location ɛ wi̱i̱ a duec mac, bikɛ location ɛ wi̱i̱ a duec mac inɔ. Kɛ ɣöö kɛ murder. Lɛ kɛn wä nath ɛ wi̱i̱l ŋäc kɛn gua̱a̱r dee kɛ na näk thi̱n. Ŋäc kɛn ɛ kɛ ɣöö lɛ kɛn nath ɛ näk dup. Näk kɛn na kä ba̱thni. Kɛn ɛ ni guëër ɛ näk. Cɛ lat ɛ ɣöö kɛn ɛ ni guëër. Bakɔ wä mi näk nɛy kamɛ lɛr la kiɛ tiɛt jɛ gua̱a̱r dämanda mëë ca näk. Ɛ yɛn ɣän dämandiɛn ɛ ya näk ɛ kɛn in dɔ̱ŋ kɛn in näk ɛ kɔn. Cɛ kulɛ wä lɔcdiɛn in näk ɛ kɛn ɛ yɛn. Kä nɛy ɛ nɛ cɔl. Kä ŋa bakɔ cɔl Nuääri bia wi̱i̱ a tamam. But bia yi̱ ŋa̱c ɛ ɣöö ma thur maacda. Thɛ gua̱a̱k wee thi̱n bɛ wee bɛ ŋuɔ̱t mi wi̱i̱ a. Päl ɣöö cia liɛl rɔɔdun mat kɛ nɛy la cɔal kɛ pärɔl. Mɛn kua̱l a lar yɛ ɣöö mal Gambɛl mi ca ben a dämɛ ca ben. Kɛ yɛn bia victim nun ba very soon kɛ ɣöö bi wi̱cdun wee mi ruecɛ. Yɛn Nuääri bi wi̱cdun wee mi ruecɛ a ɣöö bar tëëkɛ calculation. Yes, jakä calculation. Cɛ lat kɛ thokdɛ bä ɣöö nɛnɛ mɛn tɛɛr nɛy yɛ ɛmɛ bakɔ yɛ thuk ɛ jɛ mɔ a bia thiɛl a raan yɛn Nuääri. Ɛ mun. Mundä mɛ cia yɛn beydɛ. Dhucɛ cia joc nɛy yɛ kä Abuɔl kä cia kɔ joc kä Yɛtɛŋ kä cia kɔ joc kä Yakana kä cia kɔ joc kä Gambɛlɛ. Ala ɣöö tämɛ ci nɛy thil mun. Nɛmɛ mi kɛn nɛy kɔn thuk kɔn bɛr a kɛn nɛy kɔn thuɔ̱k. Nyiɛ Nuäär aŋɔc cɔn. Raan bɛ lac ɛlɔ̱ŋ wanɛ mɛ. Nɛmɛ ciɛ ko̱r mi bä thuɔ̱k. Bakɔ yɛ näk kɛ different kind of way. Bakɔ yɛ näk ɛ lɛm lɛm. Kɛn ɛ kulɛ ŋa̱c i̱ gua̱a̱th mi a ca kɔn näk ɛ kɛn a bɛr kɛ yɛn ni. Lɔ̱ŋ wɛy mi a ca kɔn näk ɛ kɛn ni kɛn bär ciɛ gua̱a̱th thia̱k. A duŋkɛ kɔn nɛy di la ŋua̱a̱ŋ ti ciɛ ŋäth ɛ puc ɛ wä dhɔr ɛmɛ ciɛ dhɔran ciɛ canɛ yiɛn thi̱n ɛ Gambɛlɛ. But ɛ wä ŋäc kɔn nɛy ɛ ciɛndan. Mɛn kɛn kɛn ɛ kulɛ ŋa̱c ɛ wä yɛn bär ɛn Gambɛlɛ ɛ wä dhɔra kä dhɔrun bä. Kɛn yɛn a ŋa̱c ciɛ näkda. Bikɔ puɔth ro̱l Gambɛl i̱ bakɔ yiɛn nɔmɔ a wä ji̱thun ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö duŋkɛ kɔn näk yɛ tɔ̱ ni kɛ jɛ ruɔ̱n ëëdan ɛ bä kɛ yia̱ dikdä wec. Mi kɛ kɔn näk yɛ tɔ̱ ciec cia yiɛn. But näk yɛn ɛ Nuääri ti ŋäc jɛ puc ɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi wi̱cdɛ wee wän ɛ walɛ. Kɛ dhɔɔrda kɛ duɔɔrɛ jɛ no̱o̱ŋ riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ. Mɛ kun ɛ lɛ thukɛ. Mɛ kun ɛ lɛ thukɛ ɛ dhɔɔrda kɛ duɔɔr. Lɛ nɛy nɛy ti tɔt ti thuk naath lɛ nɛy ka dhɔɔr. But this time I don't think banɛ la dhɔt gat kɔn Nuääri ko canɛ ŋa̱c a duŋ bär a gɔaa. Kɛmɛ la kɛn kɔn a pɛɛlɛ ba na wä nak piny. Kä location mi wiaa nɔ di bɛ nak pɛk a wä jɛ location dee na wä nak thi̱n. Nɛ mi gat kuanɛ ji̱n a dɛl guɛc a gɔaa ruac a jal lat a dhol bär a naan. Kä ŋa̱t a däm a naan tiɛt a jɛ a gɔaa. Ɛ kɛn ni lia̱a̱dan ni cɛ bi ŋuɔk kɔn Nuääri. Bikɛ kɔn näk kɛn ɛ wɛy banɛ rɔɔdan näk a rɛy Gambɛl kä ba rɔ näk wi̱i̱ ca̱ri Gambɛl kä ba rɔ näk any location. According to the dhol bär. Cɛ ruac a ci liɛl ɛ käny.